Video này tao gửi cho mấy thằng 24, 26, 27 nhá. Chúng mày khẹo vừa vừa thôi, chúng mày bán linh bot mà chúng mày cứ lên TikTok để bán đầu à? Thì mày 21 đón hết. Tất cả dân 24 và dân 26, 27 nhá, 21 không sợ thằng nào. Bây giờ đây 21 đón, 21 ra đạn là chưa có vào đầu, thì mẹ mấy thằng không có tuổi. Lúc nào cũng gạ solo bắn gà đi bot. Thế nhá. 21 Yên Bái á, tuổi gì mà ăn được 26? Có ngon nét thì lấy kiều, chứ ở đấy mà cào. Hais rau koj tus phooj ywg koj no yom, yog tias koj xav tuaj tua nrog peb phab 26 no ne yom, es koj yuav tsum la kom dhau peb lub kua nua hmab dub no ne yom.